Sa? Awan, adamat dati programa tata kasi we'll be celebrating dati dati November namin kat kwa Clean Air. Celebraran tayo tata dati Clean Air Act. So nga tipisina ti ENRO, okay babaen metlaing apo ti panang ni syempre suporta ni apo Governor Ma'am Cecilia Marcos ket that activity na it's something like a cycling activity may panggap iti clean air cycling event ko natin to dito wherein we will be inviting participants from LGUs kan digite siguro digite interested to na tayo and even in non-government organizations and kasama digite national agencies na mayat na makiparticipar dito ta makita no kwa iti awareness digiti kailan tayo no kasano ti kay importante iti very clean air kasi siyempre no ag bike ka ket siyempre awanti kuana emission awanti digiti asok when naman although tiyan tayo dadamat mararami kasjayan nagbalinmat nga sports ken wano hobby digiti daduma kalugaran tayo. So for this time, tapno lang may palagip kadagiti kailan tayo may panggati kin importante itinadalos nga angin nga intay Langlang Aben. Ton ano nga mangrogi dati sa? Iti madama tatati panangi-inform kadagiti LGU ken kastamet dagiti daduma pay nga mabalin nga agatendar when maki-join ket ti schedule na dati event November 29 and ti venue na napili may man ti Batak Paway nga road siyempre ijay mas lessen lang ti traffic kada naman nga na, parang iti dalan ko mas na naluklukay labas iti area ito deto iso nga madamamet iti coordination kadagiti LGU nga maseknan like City of Batak ken Paway na isut na panandikal man iti Pagkakaduami tapno makipag-coordinate kadeti nga event.